Es krim apa lagi ini? Kok pakai komiks obat batuk? Ini cara ampuh buat lawan emak yang ngelarang kita makan es krim kalau lagi batuk. Auto sembuh ini mah, ya nggak sih? Nah, proses pembuatannya pakai bahan-bahan berkualitas dan pastinya pakai komiks asli dong. Kita pakai komiksnya agak banyak ya, biar lebih nampol. Nah, kalau udah langsung aja kita cobain sebelum dijual. Rasanya ada mint, manis, segar, kayak rasa komiks tapi nggak terlalu menyengat. Makan satu scoop pun nggak bakalan enak, dijamin deh. Menurut kalian, rasa komiks ini layak dijual atau enggak nih? Komen dan jangan lupa tag temen kamu yang doyan minum komiks. Yang mau coba rasa lainnya, langsung aja ke outlet Titik Beku di Taman Kopo Indah, Bandung.